Ada hajat. Oh iya, lagi ada hajat, Bang. Lagi ada hajat tuh, gue lihat tuh kembang dia semua. Eh Bang, kalau emang begitu makan sekuteng di pasar Jumat, pulangnya mampir di Keramat Jati. Cakep. Eh datang Bang merombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi abang punya niatan datang kemari. Iya Bang. Eh Bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu telan biji-bijinya. Pasti abang kesel. Kalau abang punya niat datang kemari, saya pengen tahu tujuan apa maksudnya. Lah emang abang kagak dikasih tahu sama tuan rumahnya? Kagak tahu, pajang aja di mari. Kata nonton TV. Lu kata liputan lu. Siaran band radio. Lu kata gua cablak. Nggak dengerin siaran di masjid kali. Buset, dia kali yang meninggal. Lucu, siaran masjid. Eh Bang, pergi kondangan ke rumah Pok Mar, pulangnya mampir ke rumah Haji Pari. Hah? Kalau bukan lantaran Pok Lida yang udah lambar, nggak bakalan Bang Haji ya Bang Pari. Apa lu kate? Polida? Iya Bang. Eh Bang, asal lu tahu, di kampung Mari yang namanya Polida ada banyak. Banyak yang lagi dari kering Polida. Polida juga. Karena tukang warung Polida juga. Polida juga. Yang mana gue pengen tahu? Kalau begitu gua tanya dulu Bang. Tanya nama bapaknya biar gua kenal. Bang Haji, Polida anak siapa? Eh bukan dia, somplak. Apa sih? Ini mantennya. Bang Haji, Polida anak siapa ya? Hah? Wah wah. Katanya anak Pak Khalid. Polida anak Pak Khalid. Kayaknya gua kenal. Tuh, yang demplon. Montok. Iya. Cakep. Breno. Breno. Mantan gua. Mantan gua aja. Maksudnya babanya mantan majikan gua. Bantu jomos ya. Iya emang, cakep gua. Jadi lantaran anak majikan gua lu datang kemari. Iya Bang. Eh Bang, kue lo yang kue bolu matengnya di pasar ikan. Apa jauh banget? Eh apa lu kagak sayang sama nyawa lu? Datang-datang gua ngambil anak majikan. Ini ulu, ini ulu. Gue enti ulu. Bang, bentar dulu. Buset, mulut lu sembarangan. Bang, itu apaan nih pakai bobo nyawe, Bang? Kagak bego Bang. Nggak tahu dia. Eh Bang, Iya Bang. jalan ke pasar Muara, pulang ya beli mentega. Apa beli mentega, Bang? Lu kenalin gua Jawara yang nguasain ya Duren 3. Abang yang nguasain Duren 3? Ditanya lah. Tetap Blok M, Blok M, Cililitan, Cililitan, Kampung Rambutan, Kampung Rambutan, Kampung Layu. Kampung Layu. Tahu lu? Kekuasaan lo. Terminal goblok. Kamu terminal. Terminal itu. Jadi lantaran dia tuh lu kemari. Iya Bang. Eh Bang, lu bilangin sama majikan lu suruh beli nampan-nampan ditaruh di atas panci. Atas panci. Eh daripada niatnya nggak kesampean lu bawa pulang sama majikan lu kawinin sama banci. Oh, Bang Haji disuruh pulang kawinin Bang Banci mau? Nggak mau. Wah nggak mau Bang. Bang daripada juragan gue yang gantengnya kayak gue lu bukan Banci Bang. Mendingan dia aja Bang yang mukanya kayak bulu hidung. Bang kalau emang begini berat baju palang basah masak nasi udah jadi bubur. Cakep. Biarpun dia mati berkalang tanah setapak gua nggak bakal mundur. Jadi lu kagak mau mundur? Kagak bakal mundur. Gua tanya kenapa lu nggak mau mundur? Kalau gua mundur pasti keblok Bang Haji Bang. Makanya gua nggak mau mundur. Jadi lu nggak mau mundur? Gua nggak mundur. Kepiting mencapit kerang, kerang ngumpet di balik batu. Apa dia pakai ngumpet? Pasang kuping lu terang-terang, adepin gua punya jago satu persatu. Oh jadi kalau mau dapetin Polida kudu berkelahi syaratnya. Eh jangan kata Polida yang masih perawan. Nenek-nenek lu colek urusan sama gua. Kalau emang begitu oke dah Bang. Lu lawan gua aja Bang. Kalau gitu emang bintang seawan-awan hitungin beribu satu. Terus, Berapa banyak abang punya jagoan ayah yang ngadepin satu persatu? lu mau ngadepin? Siapa lagi? Lu, Siapa lagi? pasti lu. Bukan gua. Buset, lu keren dia Bang. Terpaksa gua juga Bang. Oh jadi lu juga? Gua yang ngadepin Bang. Buset, nantangin gua nih. Lawan dah. Lu berani sama gua Bang? Lu berani banget. Boleh ya Bang? Nantang. Iya. Nih. Tuh, tuh. Pahit banget Bang. Kata gua tahun, pahit. Gimana Bang? Piti dia. Terus ya? Kagak udah, gua gak mau lawan lu. Emang apa? Mainnya cipokan lu. Jarang-jarang kan Bang. Jarang-jarang gua masih normal. Ganti emang lain gua gak sama lu. Gua juga ogah lawan lu Bang. Kenapa? Mulut lu bocong berak Bang. Buset, kata gua tikus kali. Ganti emang lain. Eh, soang. Eh, lawan lu nih Bang. Ya begini. Iya Bang. Buset, koran air. Yang begini lawan gua. Iya. Lu takut sama dia? Enggak takut. Gua kupas. Lu kata gua kacang kali. Gua melek. Buset, lu kata gua kelapa nanti melek. Gua kedik, Lu kata gua bambu. gua siangin, Buset, lu kata gua ikan. gua injek biar keguguran. Kata gua orang gunting. Eh bang, kalau begitu bang, Kenapa? lu tahu yang namanya rawa? Kenal. Pasti lu kenal kali sebenarnya. Tempat gua mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jawara. Lu jawaranya. Lu lihat gua punya mainan. Ya, kasih lihat bang. Gua Musrik. Jauhan temen lu. Ngelik banget. Takut tadi Takut dia. lu. Pulang. Jatah lu banyak kan lo kalau dia pulang? Segitu ya bang, ntar lu nyontek lagi. Buset, lo kata gua ujian kali. Sekarang gua punya. Punya lo. Lu mau lihat punya gua? Tuh. Buset, tantangin banget. Yakin lu pengen lihat punya gua? Kasih lihat. Kasih lihat. Buset, bukan yang itu. Gua punya yang itu. Tadi lu bilang kalau mau lihat punya gua. Silat. Oh, silat. Betul. Jurus. Jurus. Nah, gua kasih lihat ya, Bang. Gua pesen juragan empang. Ini susah. Lu kira kagak bisa? Kagak bisa. Bang, lu perhatiin ya. Iya. Oh, sakti Bang. Iya. Oh. Jangan jangan. Goblok. Apaan? Bangunin bukan dipindahin. Pindahin ke sono gua. Enteng banget ya kerupuk, Bang. Ya. Kata gua kapas kali main tenteng aja. Pas gitu aja dah. Gitu aja mainan gua. Sekarang terakhir kali gua tanya sama lu, lu mau ngapain di mari? Makin tanya lagi. Gua pengen tahu Gua alasannya. mau dudukin anak majikan gua di bangku pelaminan. Buset, mulut lu sembarangan banget. Lu ngomong apaan tadi? Gua mau dudukin anak majikan gua duduk di bangku pelaminan. Mulut lu. Buset. Yang nonton anak kecil. Lah, kalau Ngomong yang bener. kenapa? Lu tadi bilang kelaminan. Pelaminan, sompra. Bukan kelaminan. Bagaimana bang? Udah diganti? Emang dari dulu. Diganti dari mana? Jadi lu mau dudukin tuh majikan lu di bangku pelaminan. Betul. Andai kata tuh majikan lu jadi duduk di bangku pelaminan, bangkunya gua patahin. Gua duduk di karpet. Karpet gua gulung. Gua duduk di panggung. Panggung gua robohin. Gua duduk di ubin. Ubinnya gua cos. Ubin dicor. Bangunan kali dia, Bang. TG benget. Tega. Bang, kentang bukan sembarang kentang, kentang ditaruh di dalam rantang. Lu jangan coba-coba nantang, ntar lu gua tendang jatuh telentang. Gua masukin kurung batang, muke lu gua tutupin kutang. Hutang perawang. Nenek-nenek. Wah, asem banget roman, Bang. Lemes banget mulut tuh. Kenapa? Udah mbak. Lu kata gua konde bayur. Cariin sama lu nah. Emak gua, Gua di bangku pelaminan. emak gua kemari. Dicariin. Di mana? Kawan orang kata banyak omong. Lu kalau mau mukul SMS. Sekarang bukan jam SMS bang. Apa? Gua ya. Oh jadi lu gak punya paketan? Kagak punya paketan bang. Oh gua kasih paketan. Minta dong. Nih. Jadi lu mau jadi bener-bener berantem sama gua nih sekarang nih. Lu beneran nih? Nantangin banget lu. Beneran. Lah, Lah. Lu, apa dia? takut Takut. Saksi, Bang, lu, Bang. Mau apa bejol gua. Yang begini lawan gua, Bang. Punya nyawa. Berapa lu, Bang? Tiga. Kayak Mario punya nyawa gua tiga. Pakai tanya lagi. Mario Teguh. Mario Bros. Buset. Kalau gua tanya Bang lu suruh siapa datang kemari, Lu Bang? kagak tahu Demang gua. Kagak tahu, Bang. Eh, Bang Demang gua udah terkenal di Malang. Siapa namanya, Bang? Bang Haji yang punya kontrakan tiga ubin. Buset. Tiga ubi, aja juga tiga pintu, Bang. Tiga Tiga pintu. Tiga pintu aja bangga nih, Bang. Apa-apaan jangan Bang, lu 13 juta. Buset bacokan PKI terus butuh. Campur geledek. Punya kita, Bang. Bang, sekarang begini, Bang, ambil galas motif kuning, ambil tampe buat tempatnya, Bang. Cakep. Kalau emang Bang Aji mau jadi neng bida bini, langkai dulu, men. Lu tiduran gua Wah, kain eta. setan. Sek deh. Eh Bang, Apaan, Bang? ikan lanang mati direndam, ikan mas gua nemu di jalanan. Terus apa, Lu Bang? mau ngajakin gua berantem? Iya. Lu kagak lihat tampang gua kayak Dilan. Dilan artis berarti. Lu bukan Dilan, Bang. Bukan Dilan lo. Bukan Dilan, lo. Rolan, Rolan. Dilan, sek. Kayak Dilan. Eh Bang, Apaan, Bang? eh, Apaan sih gua udah tungguin? Apa sih? lupa gua. Semalam nggak hafal. Maka Gua ajarin. bisa. Bisa. Pantun. Pantun. Oke. Oke, tes vokal dulu. Tes vokal kayak Bang Haji. Bang Haji Oma. Oke, A. A. Kurang ada intonasinya. A, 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 A. Gitu. Emang harus begitu. Emang begitu. Siap. Oke. 1, 2, 3. Apaan? Lu tuh bau banget. Enak banget tuh pagi-pagi makan kerupuk. Udah inget belum? Pantun belum? Ingat belum? Udah apaan? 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 Belum gua ajarin. Hah? Belum A doang. Ini gua ajarin. Ajarin. Oke. Jangan salah. Betul. Siap. Siap. Awe, awe. Awe, awe. Bang Haji kedengeran nggak Bang Haji? Buset, gua udah doang-doang, kagak ada dengeran. Maaf Bang, ayo siap. Awe, awe. Awe, awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka ayam. Muka ya. Kayak kunyuk. Buset. Pas banget Bang sama tampang lo. Lah jagoan di sela-sela. Motor. Gua inget dah. Ingat. Ya udah kalau ingat. Ayam jago makan bekicot, bekicot ngumpet di kolong peti. Terus. Bang. Lu nggak usah banyak bertindak, nggak usah banyak bacot. Nggak, Bang. Lu berantem gua sampai mati. Bang. Kaget gua nih. Pegangin bola gua masih basah banget ini. Bekas darah. Habis gua caset. Kayak mau lebaran. Udah jelek, bego lagi. Kalah aja. Lumayan juga nih bantingannya. Habisin, Bang. Gua balas. Balas, jangan malu lu. Udah jatuh tadi lu. Gak ada di hadapan gua. Hadapan lo. Emang kenapa? Ini belakang lu jelek banget, Hello Kitty. Ah, bikin malu. Jawara begitu, Bang. Lana bini gua gua pakai. Udah cuci belum, Bang? Gua belum kering. Abu gosok mulu itu ya. Asing lanjut. Lanjut, Bang. Bye, bye. Kagak begitu juga, biasa aja, gini aja udah. Kagak usah begitu. Biasa aja, begitu. Gua gergetan. Sama dia, bukan sama gua, sama dia. Setan banget. Diam. Buset. Mau ditanggal lu. Dihabisin lu, Bang. Hari ini lu kagak bakalan ngeliat indahnya matahari. Oh. Ya, Ntar ya, Bang. malam lu kagak bisa indahnya bulan. Oh, terus gerhana, Bang. Hah? Gerhana. Gerhana mah jelek goblok. Hari ini lu gua cincang-cincang. Lu bakalan mati. Bini lu gua kawinin. Wah, bagi gua nggak boleh doang. Anak lu gua taruh panti asuhan. Biasa. Gua datang lagi ke panti asuhan. Ngapain? Gua bakar anak lu. Wah, habis banget, Bang. Wah. Jadi areng. Wah, enak. Areng yang gua buat tulis di tembok. Apaan? Siap jaga ulang. Jelek-jelek cakep tapi perkataan lu, Bang. Lu sangar-sangar top juga. Hah? Jangan begitu. Masih berani sama gua. Berani. Nantang, nantang. Coba gua keluarin dulu tuh. Keluarin. Punya ilmu berapa dia? Nah, itu yang gua maksud. Hah? Iya, Bang. Jadi gua mau dicincang-cincang. Hah? Apaan sih, Bang? Oh, beneran, Bang. Lu jadi mau dicincang-cincang tuh, Bang. Hah? Ya itu. Masih berani lawan gua lu? Hah? Masih berani? Disuruh siapa lu gua tanya? Disuruh lu. Sama siapa? Sama siapa suruh? Bang Haji. Gua lu. Hah? Suruh saya, Om. Tadi katanya gua dicincang-cincang. Minta maaf lu. Begini sih modelnya nih. Buset. Goyang nih. Takut dia tuh. Jagoan lu yang gede yang ketoran air tuh dari ngaku kalah, Bang. Ya bang. Mendingan lu bawa pulang Bang Haji dah sekarang. Enak aja bang, jauh-jauh bang. Gua masih punya jagoan satu lagi bang. Masih ada? Eh, kali lagi. Jauh banget di sono. Nih bang, sakti bukan sembarang sakti. Gimana kesaktiannya? 3 hari 3 malam nggak kena nasi. Puasa. Nyanyi nggak punya beras. Bang, kira puasa kali. Yang pertama, yang kedua lagi bang. Terus kalau dia lewat semua orang pada nunduk. Takut. Gembel. Lu hadepin dah dia bang. Hadepin lu. Lu kasih Iya. tahu bang. Lawan gua lo. Dia mau nantangin bang. Kasih tahu bang. Kasih tahu bang Kasih ya. tahu bang. Bang, Apa? jari gua ada 5, ada jempol, ada jari manis. Terus bang. Lu tantang bang, gua terima. Lu ketampol lu jangan. Waduh, gua mau ditampol. Eh bang, beli terigu di warung Porogai bang. Terigu ditumbuk jadiin jemblengan bang. Lu jangan belagu, jangan begaye bang. Gua garuk pantat lu gorengan. Gorengan bekas cacar bang ya. Yaudah kalau gitu kita berantem aja bang. Boleh bang. Jadi dah kalau gitu. Jangan bikin malu. Bang, anak yatim pelan-pelan. Pakai golok. Pakai golok. Kita batalin pernikahannya. Kali jatuh gua, Bang. Lawan dah lu. Boleh masuk, Bang. Ya. Oh, kali udah boleh masuk. Enak aja main masuk. Jatuhin dulu gua. Aduh, Bang. Ini gua setelan kayak begini buat apaan? Kasih tahu apaan, Bang? Apa yang tega ditampung bolu-bolunya hilang dimakan betul. Ngapa hilang? Sebenarnya gua nggak tega, Bang, lawannya. Emang apa? Badan lu aja tinggal tulang yang makan tulang. Lu menghina gua. Maksudnya apa? Eh, Bang, pulang pergi ke tengah rawa. Nyari umpan buat dipancing. Eh, lu boleh pakai baju jawara. Semalam gua lihat lu pakai legging. Yang begini pakai legging gimana bentuknya? Buset. Kita tarik aja. Lu tau pensil 2B? Hansip. Bukan kita. Jadi kita berantem. Ya udah, ayo. Oke kalau begitu, Bang. Siap, Bang, ya. Buset dah. Tangan gua lu pindir. Sakit bego. Lu kata gua peresan air. Ya, terus mau ngapain? Gua balikin. Ditendang gua. Oke, lawan, maju lu. Oke. Eh, lu kan temen gua, bego. Sini. Dia butuh contoh. Ah, pakai lupa lagi. Gua kira lu temen gua. Bukan serem-serem pakai dibohongin. Boleh masuk, Bang. Enak aja. Gua belum jatuh baru lu tendang doang. Sakit juga. Tulang mulu itu, Bang. Emang tulang semua, Bang. Tulang semua nggak ada dagingnya. Puas lu, Bang, lu. Puas banget. Golok mana? Golok nih. Ayo. Mati lu sekarang. Mati lu. Cobain deh, Bang. Wah, nantangin gua. Gol kayak nggak bisa, mau lawan. Pora-pora. Pora-pora, Bang. Ketawa. Ya terusin. Gua ditawain. Jangan terpesona. Eh, tar dulu. Di mana-mana orang berantem bisa ditawain. Ah, emosi gua. Erosi, Bang. Ayo. Ayo. Nyari tuncep di pala gua. Durhaka lu, sama aku. Untuk jadi pisang goreng lo. Balik lagi beneran Bang, ya. Kepala gua kejedot. Jangan, Bang. Lu udah keramas belum, Bang? Tombe mulu, Bang. Bang, tuh, loncat gelang gede, Bang, sama kemaluan. Bang, lu ada pesan-pesan terakhir nggak, Bang? Ada. Apaan, Bang? Minum aqua di kumur-kumur. Minum aqua di kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aqua disimpan dalam buntelan. Kalau gua nggak ada umur, Lu nggak ada umur. bayarin kontrakan gua 3 bulan. Maunya. Gua aja 4 bulan nunggak, Bang. Gimana, Bang? Lu gua udah ngalahin apa gua udah boleh masuk nih, Bang? Enak aja lo main masuk-masuk aja. Bang, lu tahu Bang, gua cermai jangan diasinin. Terus, Bang. Makan nasi di kandang kuda. Eh, syarat pertama emang udah lu pada penuhin. Iya. Tapi masih ada syarat kedua. Masih ada syarat kedua, Bang. Masih.